La reklamo aperis sur la duono de mia ekrano, dum mi retumis tra kelkaj senutilaj distraj retejoj kaj nerilataj. $100,000 por partopreni en klinika eksperimento. Aliĝu rete hodiaŭ. Por esti honesta, tiu ŝajnis fraŭdo. La retejo estis aĉeta kaj ŝajnis ne ĝisdatigita dum almenaŭ jardeko. La emfazo de la rekompenco estis troigita, kaj mia instinktoj diris al mi, ke mi ne aŭklaku la bluan ligilon aŭ la liĝpaĝo, kiu verŝajne estis trompado. Sed tamen mi enuis, ekde kiam mi perdis mian laboron antaŭ kelkaj semajnoj, kaj pensis, ke tio ne doloros pli ol la same senutilaj aferoj, kiuj mi aŭklakis pasintece. Eble mi vere gajnos ioman monon, eĉ. La ligilo alportis min al la lia paĝo kun sama etoso de neĝisdatigeco kaj formularo por personaj datumoj. Mi estas scivolema homo, do mi volis vidi ĝis kie tio iros. Mi decidis krei retadreson nur por aliĝi kaj enmetis ete ŝanĝitan version de mia vera nomo. Mi pasigis la reston de la nokto kaj forgesis ĉion ĝis la sekva mateno, kiam la retmesaĝo alvenis. Ĝi gratulis min por esti elektita por partopreni kaj, post multe da enuiga parolado, listigas adreson aliflanke de la urbo, kiel mian studlokon. Ili invitis min esti tie je la oka matene, la sekvan tagon, kaj diris ke ĉio estos klarigita ĉe la alveno. Nu, la sekva mateno venis tre rapide. Mi transiris la urbon kaj alvenis al konstruaĵo nekutime blanka kaj malviva spekta, sen fenestroj videblaj kaj nur kun pordo. Mi eniris kaj estis salutita de pli maljuna viro, kun kurta maldika barbo, kiu diris esti la estro de la esploro kaj ĉefesploristo. Li petis min sidiĝi en la oficejo malantaŭ li. Li kontrolis la retan formularon por vidi ĉu ĉio estas en ordo. Petis mian dokumenton kaj poste klarigis kial mi estis tie. Je mia surprizo li ankaŭ diris, ke ili penis trovi taŭgan kandidaton kaj ke ili fakte pagos al mi pliajn 100,000 post la fino de miaj devoj. Tio estis sufiĉa por pagi mian aŭton, mian domon kaj la fakturojn kiujn mi prokrastis la lastajn semajnojn. Sufiĉa por ke mi finfine povu vivi modestan, sed sen ĉagrenan vivon. Temis pri psikologia esplorado, designita por doni al la esploristoj kelkajn informojn pri la logikaj procezoj de la individuoj, kiam oni donas al ili elekton inter pli granda individua gajno aŭ kolektiva gajno. 6 partoprenantoj havas la opcion elekti inter 20,000 kaj 1 miliono. Se ĉiu partoprenanto elektas la plej malgrandan gajnon, 20,000, ĉiuj gajnas. Se nur unu partoprenanto elektas la plej grandan, li gajnas 1 milionon kaj ĉiuj aliaj partoprenantoj perdas. Sed, se pli ol unu partoprenanto elektas la plej grandan valoron, ĉiuj eliras kun nenio. Ĉiuj partoprenantoj estas informitaj pri ĉi tiuj reguloj komence de la eksperimento. Esence tio estis eksperimento pri la homaj egoismo kaj unueco. Aŭ pli simple, la emo sur la homa menso veteludi je pli malgranda gajno kontraŭ unu pli granda. Kiam ĉio estis klarigita, kaj kiam mi subskribis la diversajn konsentajn kaj nediskonigajn formularojn, estis tagmezo, kaj oni sciigis min, ke la eksperimento estis komenciĝonta. Oni alportis min al aparta ĉambro kun kameraaj tuj elsendadoj, de similaj ĉambroj montrataj per vico de televidilaj ekranoj sur la muro, antaŭ mia drinde komforta seĝo. Mia rolo estis observi, nenio pli. Oni prezentis al mi neniun partoprenanton. Mi ne rekonis iun ajn, kaj ne estis ene de la logistikoj de la eksperimento krom la observado de tiuj ekranoj, aldone al notado de kiu mi vidis. Oni deziris al mi bonŝancon. La pordo strange estis ŝlosita malantaŭ mi, kaj la eksperimento komenciĝis. Ĉiu partoprenanto havis 2 butonojn antaŭ si.
unu por pli granda mona kvanto, kaj la alian por pli granda. Ĉiuj ili havis 10 minutojn por preni la butonon kaj estis kuraĝigitaj preni sian tempon kaj fari mensan noton pri sia estonta decido. La kvara partoprenanto estis la unua preni la decidon, premante preskaŭ tuj la butonon havantan 1 miliono. Wow, ne pasis longe. Mi murmuris mallaŭte, dum mi notis pri la entuziasmo de la viro. La aliaj partoprenantoj pripensis kaj ŝajnis multe konsideri siajn decidojn. Kiel mi supozis, pro la hezito ĉiuj aliaj elektis la plej malgrandan monon kvanton pli sekuran, en montro de fido al siaj kunpartoprenantoj. La 10-minuta tempigilo iris al nul kaj laŭta zumado sonoris samtempe en ĉiuj ekranoj kiuj mi rigardis. Miaj okuloj atendis malkviete ĉiun moviĝon, sed ĉiuj partoprenantoj restis senmovaj kaj atendis. Ne multe poste, la viro kiu salutis min eniris la ĉambron de tiu kiu elektis la plej grandan kvanton, verŝajne por gratuli lin pro esti la sola riski kaj por alporti lin eksteren al lia nova statuso de milionulo. Sed ne ĉi tio okazis. Mi rigardis dum la ĉefesploristo, ŝajne bonkora, prenis basbalbatilon envolvitan en dika pikdrato. La unua bato korpe fortiris min, kvazaŭ mi estis tiu kiu estis trafita. Mi vomis sur ĉiujn miajn notojn zorge faritajn. Baldaŭ post tio, la sango sprucis ĉirkaŭ la ĉambron, kaj la cerbaĵo estis disigita sur la restaĵojn de la korpo de la viro. Li batadis lin per tiu batilo ĝis preskaŭ nenio restis. Li estis nerekonebla. Nenio pli ol pulpo de karno kaj ostoj ĵus elmontritaj. Mi rigardis la aliajn ekranojn kaj vidis ke la ceteraj partoprenantoj sidis tiel senmovaj kiel antaŭe, ne sciante kio okazas. Eventuale la viro eniris ĉiun el la ĉambroj kaj ili estis prenitaj for de la vido de miaj kameraoj. Konsidere tion, kio okazis al la kvara partoprenanto, mi ne estis tiel esperema ke ili havus liberecon. Sed kiu scias? En la momento kiam miaj ekranoj ne plu havis partoprenanton, escepte de la sanga flako en la kvara ekrano, mi panikiĝis. Petegante, criante kaj plorante por eliri el kio ajn estis tiu bizara ludo. Ili lasis min tie dum kio ŝajnis horoj, antaŭ ol la ĉefesploristo finfine aperis. La ekkompreno pri kio tio vere estis venis kelkajn momentojn antaŭ lia apero. La partoprenantoj antaŭ miaj okuloj neniam estis la eksperimento. Mi estis. La oferto de pli granda pago estis la vera eksperimento. Tio estis testo pri tio kiun mi eltenus por mono ege bezonata. Mi sciis ke mi povas forĵeti tion kaj eliri el tie kun mia rekompenco, sed tio signifas vivi sen neniam rakonti al iu ajn, nek al la polico, nek al miaj amikoj, iu ajn, por ĉiam. Havante la bildon de kio restis de tiu kompatinda viro, gravurita en mia menso, pecoj da karno trempitaj en sango, kaj io ŝlimeca riproĉanta mian egoismon. En ironia montro de kolero, mi protestis kaj kriis je miaj tutaj pulmoj. Mi diris al li ke mi scias pri kio tio temis, ke li estis malsana aĉulo kaj havos kion li meritas. Li nur restis tie, senĝena, kvazaŭ li sciis ke mi sekrete pensis eliri kun la mono meze de mia kolero. Kaj jen ĝuste ĉi tion mi faris. Mi ne multe memoras kio okazis poste, preskaŭ kvazaŭ mi estis narkotita. Mi memoras akcepti la oferton kaj foriri. Mi vekiĝis en mia domo kaj instinkte prenis mian poŝtelefonon de sur la litotablo. La horloĝo montris je la 9 matene. La dato estis tagon poste mia testo. Mia poŝtelefono sonoris pro nova sciigo.
la banco. Via depono de 100.000 este successe plenumita. Dankon pro via daŭra lojaleco. La okazaĵoj de la antaŭa tago revenis al mia menso, kaj mia korpo malvarmiĝis, kaj pro la primitiva timo kiun mi havis, kaj pro la ega naŭzo pro miaj propraj agoj. Jam pasis monato ekde kiam mi partoprenis en la eksperimento. Mia domo nun estas tute mia posedaĵo, same kiel mia aŭto. Mi havas komfortan vivon kaj mia manko de laboro ne plu estas problemo, almenaŭ dum iom da tempo. Sed mi ne plu povas vivi kun kion mi vidis, kun kion mi faris. Mi ankaŭ ne povas iri al la polico. Se ili ekscias ke mia rakonto estas vera, ankaŭ mi estas arestita. Dume, mi decidis rakonti ĉi tion anonime, per lingvo apenaŭ konata, por almenaŭ forlasi iom el ĉi tiu kulpo. Mi ne plu eltenas tiun amason da karno kaj ostoj, riproĉantan mian decidon, terurigantan ĉiun venkmomenton mian, kaj atendantan min en ĉiu senkonsciaj momentoj. Mi esperas ke mi povos forigi ĉi tion de mia menso. Mi bezonas forigi ĉi tion de mia menso.